Titiang sampun ja. Karena titiang ngereh anak istri, karena titiang nénten, karena titiang meliang-liang, dan wénten manah titiang punapa-punapi. Mangkin sapuniki, Adi, iring mangkin kayuné. Yén Adi ngutus titiang sareng parekné, titiang jaga mamargi. Ija titiang ngrereh, ija titiang madeg, baniang titiang mamargi, Adi. Ning, yén undukné raos Déwa kapining Adi, elah. Elah pan Adi ngundukan. Sesai Adi kéto pragat elah. Aluh, elah. Alih sing ada. Ning, ya. Yén patutné pangabih Déwané Agung suba ada tangkil ija ya. Ipun pinaka kelik tanem kang ngrerehang Adi calon somah sapunika. Kenyén buin. Mula tuah né sanget cager. Adi, dah becik ipun. Pidaging rawuh titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Sedeng becik ka Palungguh Cokor I Déwa sareng Ida Hyang. Duaning puniki wénten telik sandin Palungguh Cokor I Déwa uningang ring sikian titiang, kocap para putra ring Amerta Buana sampun sami nilar puri, Ratu Agung. Gumanti wénten-wénten sios. Oh. Ngruruh tamba puniki kawas. Kadén yang nak nilar puri, kadén yang nak camping Beli Agung, ya. Ratu Agung. Gung, inggih. Yén kéné menuké jalan. Kéngkéné orén gelah. Agung tugas kéné nak. Pang sida to, Agung né ada di Amerta Buana, pang sida main kejang. Pang sing kuah. Bén anak lah. Sedeng becik ngalah kadi mangkin, ngiring cadak ring pawana. Ning? Inggih, titiang, Aji. Parakan jam titiang. Ya. Nang bareng ya, Agung. Inggih. Ngiring majalan dulu. Inggih, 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 inggih. Titiang, ngiring dané, Gusti Patih Agung. Paman. Inggih. Paman, kita lan majalan jani. Lan ada kang mungkin kawirian Paman. Ngunut pasuécan ajin gelah. Nglarang ané madan Aji Ugig Panasian lantur jalan jani. Candak ya di pajalan. Malih pidan jagi titiang yitna ya. Buat kawisayan titiang. Nah, pang kéto mara kanggo. Mai parakan cai. Titiang ngiring, terus. Ngiring jani. Lantur pajalannya dija aja teketnya. Mai. Terus. Beli, saget kéngkén-kéngkén WA aja nih. Nah, aing dogén. Cina ya, coba kéngkén-kéngkén. Cina beli teka mai. Nggih. Boleh lagi. Salam, belang, ngiring, belang, belang. Belang, belang. Paman jalan. Mai. Aduh, oh. Beli ngiring masih aku. Ya. Bang Edo, marang wong. Asal suba ngitungang gumi, yén beli mapinunas, napi tunasé jak pramangkin sres. Jak misi kendahné. Kemudian déwa mukung kéto kawin aji. Yang benar-benar benar. Jak mabinan san mula kayun aji kén titiang sareng beli. Akuda déwa dot ngalih mak wani. Hah? Besik. Dadua, telu, 15, ida pernah tingalin. 15, 15, 15, 15. Aduh, udah. Lengket pantiané. Masih 15. Siki kan kan. Ah, besik kan konen karuan misi mana titiang kali karuan 15. As, baru 15 kan. Da Déwa Sumandang saya. Pamekas Sekondén lén déwané teka mai, patut mula déwa kencan ngaji malu. Kencan kudiang iki. Yén aji guna-guna pang sida jegég maketek-ketek nglakan déwané. Oh, mana ning jegég kapanggih Cokor Déwa? Aji enak kawisésan. Saking enak guna-guna. Nggih, kakudiang aji tiang mangkin. Bapaknya ngragapang. Oh. Wéh! Ngaung-ngaung. Kok cocok nih? Tunggalaning. jani. Ada gak kidang apa ni? Takut sih pesantian ni. Apang sida cening ngayang. Nang cangkemé malu. Ngang, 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 ngang cangkem. Ngang cangkemé. Yén nak pidan-pidan panglingsir déwané, sep-sep layah atiné, jak sakti. Wih, sesep layah. Apa bén kadi? Bos aji gelek déwa. Mangké tiang ngelang pos aji, mangké. Nah. Astagfirullahaladzim. Istighfar, istighfar. Aduh, memang. Adi, adi. Mati lah jani. Adi mati. Ajin cang na TBC. Memang ngelang pos, memang. Hah? Memang ngelang pos, memang, ha? Oh, titiang ya jegég nyelolek. Sengaja. Nih, harus Cokor Déwa. Dan tadi dia mau sing ngelang pos di. Yang main malu. Enggak nih, pemadan puber mau kere bangko nih. Sing manulang. Di anak kedidi nagih cium aja. Nyén nagih nimang. Jadi yang aja dia tuh. Dia. Adén borin aji ngengangan cangkem déwané. Adén, adén kal banget isi kot kencen. Paling cang lampas, adén cang lambakso. Wéh, yén sing déwa juari dini, nah, diberi, kan? Di gedongan. Nah. Gedongan, nah. Eh, anguang, dong mau kecup. Nah. Angin, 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 angin. Usah, usah. Ya, ya, ya. Mangkin nuwun, mangkin nuwun, Ratu Agung. Titiang kal memperkenalkan diri malih. Penonton. Kari nika éling ring titiang. Béna, tepuk tiang ring drika, tepuk. Yén tan saged manggihin tiang ring drika, kanggiang munyin tiang kan tinggal. Karena Ten ngenah nggih tiang nika nggih, ten ngenah nggih. Oh, ngenah nggih. Oh, nggih, suksma, suksma. Mangkin dumun Ratu Agung. Kayang Palungguh Cokor Déwa panggihin titiang. Sakadi bingah pisan, seneng pisan, menawi kedar kita pisan kayun Palungguh Cokor Déwa. Napi sané ngawinang Ratu Agung? Bibi. Ayo, titiang. Suka tanpa wali duka rasa kayun gelah di tamengan buka jani. Sané ngawinang? Adané gelah dini di pasraman Banyu Biru kairing ban bibi. Ngiringang sapamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Begawan. Ibun gelah. Yén pariundukan suécan Idané tikapining gelah. Rasa baat ban gelah lakar nampa nyuwun. Asing runtuh baos Idané. Sat Tirta Sanjiwani nyusup di ragan gelah bibi. Asing pamargan Idané, sat sesuluh hidup gelah bibi. Ratu Agung Istri. Madaging pisan sakadi wecanan Palungguh Cokor Déwa punika, Ratu Agung. Yaning kamanah diantuk titiang. Wénten Ida Anaké Lingsir asapunika ring Palungguh Cokor Déwa. Kalintang sayang pisan. Taler wiwit sangkaning Palungguh Cokor Déwa. Kalintang pawikan pisan. Iringan pamargan Ida Anaké Lingsir pasti ring pasraman Ratu Agung. ada girang. Liang, galang, kayun gelah ada dini di pasraman ngiringang Ida Anaké Lingsir. Momo saja gelah mapinunas. Yén dadi da tunasang gelah. Pang sida kayang pawekas gelah ngiringang pamargan ipun gelah dini di pasraman. Jejeh gelah kélangan Ida, Bibi. Ratu Agung. Napi malih Palungguh Cokor Déwa, pinaka putran Ida, ring titiang pinaka panyeroan, taler kalintang sayang pisan Ida, Ratu Agung. Bibi. Inggih, titiang. Seleg Bibi ngiringang gelah mareraosan. Inggih. Engsap Bibi kapining geginan. Parindikan jaga mararsikan punika. Duh saja, Bibi. Ida Anaké Lingsir pacang nyurya séwana. Barengin gelah ngalih bunga, Bibi. Inggih, yéning asapunika, banggiang titiang iringang, iring durusang, Ratu Agung. Tawang tongos, Pak. Nak ada pasraman Banyu Biru. Oh, Banyu Biru. Tawang tongosné. Oh, uning tiang. Oh, dija to? Ring Banyuwangi. Oh. Ring Banyuwangi. Yo. Di Banyuatis. Banyuatis. Wih, Banyuatis saya sampai Banyu Malo ya nggih. Gelah apa sing nawang orang ben. Nah, ibu matakon. Ini mamargi takén-takén. Oh, pasti ring margi jagi pengeh. Becik, Mbah Google katanya. Oh, gitu. Google. Apa mana gitu? Google lah. Bisa mau Google lah, wah. Gini. Gini, gini, gini. Ini madan pajalané luung. Yén suba kacunduk, tongos yén madan Banyu Biru to. Nyak saget dulu nunas tamba, pang ada aturin Ida beli, beli gelah. Nggih. Oh, kang pertama, dia ben besik, nih. Nggih. Tawang. Nggih. Sambil nunas aja. Oh, nggih. Main, main. Sepisan, ya. Ya, main. Jalan, jalan. Oh, nih, yang nulis sing lungsang samé. Yén amuniki becik ring sajeroning pamargin Palungguh Cokor Déwa. Dumadak dumadik prasida kapanggih. Oh, sané tetujoné, sané niki asri niki. Ini ciri-ciri ada begini. Niki wénten ada resik niki. Ada niki wénten gila selingkuh niki. Wah, ngawang gitu. Apa gila selingkuh? Gila selingkuh. Gila, G itu, G itu apa? Giat lestarikan alam. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup gitu. Oke. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup. Yang bocah kan asal ci mamunyi selingkuh, kurang timpal bagaimana? Kalau selingkuh, kalau saya kata ya, betul benar. Oh. Oh, ya, ya, jadi jalan. Sing dadi gelah tunduh Gianyar. Iya kan, Bang? Oh, tunduh, tunduh lengah. Lah, main, main. Iya, lengah, lengah. Main, main. Main, main. Alas. Dia. Yé. Murid TK. Ini orang murid TK. Yé. Wénten nak jegég. Siapakah? Siapa? Di mana? Dedari, Pak. Ya, dedari ini. Nika dedari, niki dedalu. Apa dedalu? Dedara. Aduh, kan dedari, dedalu, kéné goban dedalu aja, gén. Yang berdua nu masih jegég. Ini ratu yang muncul cediknya munyi. Tadi cara mongkég dia. Iya, nah saja mongkég bener. Nah, apalah, apalah. Pal, Pal. Padahal masih nu hidup kok. Eh, cocok sih, Pal. Hah? Cocok. Aduh. Waduh, rucen. Waduh, yang cang jilid. Kecil aja, ayo sih, Jang. Jilid, ya. Tepas, dah, dah. Cang, sing masih gani, ya. Cang, sing, sing. Cang dijalin, cang, bangnya. Halo. Mataken, ah. Nawegang, titiang mataken. Niki genah pasramané nggih. Niki. Wéh, wéh, wéh. Mau takon kén tiang tadi yang nemu muka adi. Tiang sing nawang genah pasraman Banyu Biru. Genah pasraman Banyu Biru. Eh, sing dadi kenang Ida Dwagung. Cuman tuh tiang aja ngorto, tiang takon tuh tadi ya nemu, ya. Nak kena magnet tuh kemu. Eh, mangda tiang uning, pasramané niki. Nggih, nggih. Niki pasraman. Pasraman. Niki. Pasraman Banyu Biru. Ah, nggih, nggih, niki, ampun, niki, ampun. Ih, dang luwung, ah, dang. Nggih, kan mula ngalih pasraman Banyu Biru. Banyu Biru, ah, paling kemudian milah tuh. Taken, ah. Niki pasramané. Jagi nyidang nunas saja, kata. Nawegang jero istri. Inggih. Wih. Dah jadi sila biasa. Bos, bos, gitu. Oh. Nawegang jero istri. Tiang mriki, hah, jagi nunas saja. Ring cek pesan. Oh, pasramané bener nih. Bener pasraman Banyu Biru nih. Kan maju belakang nih. Hai. Nawegang, mangda sampunang titiang iwang atur. Sira dadosné raga nggih. Jero anak lanang. Yén parindikan titiang sané takénang jero, wastan titiang gumanti Diah Arga Manik. Kadué olih Ida Hyang Begawan iki ring pasraman Banyu Biru. Putran Ida Hyang Begawan iriki ring pasraman Banyu Biru. Tiang panyeroan mongkég, tiang mongkég. Oh, oh, itu tuh orang panyeroan, ya? Cak, saya ketakon. Dona kéto. Ada yang kéto. Dini mara sih kéto aja di belakang, krek, gitu aja. Pasramané driki. Gumanti patut. Oh, ragané driki. Gumanti patut. Ragan kantun. Ragané kantun. Kénkén ia, Bal. Kéwala gelah kacunduk kén nak istri nak nu jegég. Jeg cakeh bibis. Ya, biasa, toh. Oh, biasa. Biasa kénkén. Oh, ya, ya, asal nangis nak istri, jeg begitu menang ada. Oh. Oh, ampun lah, kan, dah. Selahan dah. Kep. Jero anak lanang. Iya, iya. Mawali dados titiang mataken. Mangdané nénten iwang gumanti sikian titiang. Jeroné puniki sareng tiga sapasira? Ih, apa manorang, ah? Jaga adi boleh. Adi, yén gelah, uling di Merta Buana, mungguing pesengan gelah, Radén Wira Cahya. Né parekan gelah kedua. Oh, tiang I Muyu, oko dadi raja kalebu. Yén nama raja. Nunas lugra matur sisi, titiang Bli Agung, Bli Agung kénten ja titiang mapanguwatur. Dados, dados. Mawinan kantos tedun mriki ka pasraman Banyu Biru, unteng kayun bliné pacang lunga kija. Sapuniki nggih, Adi. Yén mriki gumanti patut, linggih Ida Hyang Begawan. Inggih. Ring pasraman Banyu Biru, tetuek manah beliné, kayun beliné, lakar nunas saja Ida. Inggih. Yéning gumanti pisereng kayun beliné pacang tangkil ring Ida Anaké Lingsir ibun titiang. Ngiring san sinarengan ka pasraman. Dumugi sida kapangguh ngiring Ida ibun titiang. Yén asapunika, terus tadi. Lan beli bareng beli tangkil jani kena izin. Iringan lah, gelah sing nawang, inggih pasraman Ida, terus. Selidang berjalan, adéng-adéng berjalan, yo. Ngenang kéngkén tiang tenéné. Uling dori, uling malu, jeg paling pejalan Ten, nak kéngkén. Ten, ten. Jati segera demen ya, Ratu, Ratu Istri nak. Nak Ida Istri nak dana jak titiang. Ten, ten. Nak kéngkén jak tené. Uling cenik titiang ngayah dados wan jero driki. Oh. Kantos ka mabojog Jawa tiang mangkin dados wan jero. Apa mabojog Jawa? Kera. Oh. Ampun kénten. Begitu? Kari cantik ya. Patut akéh aja penangkilnya nangkil ngaru nunas lungsuran, ngaru nunas baos, kénten. Ya, nak sekan ya nunas tirta mai ka pasraman. Apa buin lantasné jani bibi? Nang jeg suud-suud. Kepragat ngajung dogén gaéné. Men sira men sané ajung titiang. Da istri sané iring riki ring pasraman, napi malih kairing antuk Ida Hyang Nak. Boja kéto, kéwala di tepengané jani bibi. Rasa wareg tan paneda bungah tané ngangga kéto rasayang gelah kayun gelahné jani. Apa té mawanan kéto? Liu penangkilané, liu sisiané rauh mai ka pasraman. Nunas saja marekapin. Tekadang bibi suba nepukin padidi. Titiang manten ngrasa kenyel malih makarya wedang. Wénten nak tangkil malih makarya téh. Nah. Kénten nggih gaén titiang. Wit sangkaning yén. Kadén luung dueg bibiné ngaturang ayah dini di pasraman. Dong mawanan liu sisiané teka tangkil mai. Kan biasa punika, mangkin. Apa buin lantas jani ceningan. Ada dini. Oh, ngranang kayun gelahné setata liang. Alih sebeté sing ada. Kéwala di tepengané jani dadi singsal. Apa té mawanan kéto? Sapunapi? Yé, bibi kadén suba ningeh. Kéngkén raos gelah semekené cening ayu. Ring ngalih bunga. Durung rauh kanti kayang jani, kanti tengai suba sing teka. Yén dija kadén sampun lah, raris bis pacang yoswana. Pernah sing ada bunga nang akahé di pesawat. Titiang tungkul ngikin. Bener. Istri ngincang nang parekan sing tangkil to. Nih. Ongkét. Nah, titiang, titiang. Niki sampun kadué uluk-ulukané. Jeg luung kenyem-kenyem. Orin ngalih bunga, nak muani teka mai ka pasraman. Nak gaé apa ka jemané? Hah? Ampura titiang. Apa ampura? Kan becik né kénten. Becik sareng nyainé? Wau titiang sareng kalih ka taman. Mangkin polih nuduk nika. Mabakti ya dos. Manuduk né. Dija bakat? Nika ring taman wau. Ratu, Ratu Ida Istri. Uning yang titiang niki. Nyén to? Niki. Hah? Uning titiang. Tawang bibi? Uning. Pak Supatmo. Woi. Nih, ya, ternyata Pak Supatmo segera sira dadosnya. Tuh, biyen benene paling tawang, lho. Paling tawang, tuh, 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 né landung, tuh. Patuh bener sing sibak, masih. Ané di tengah tawang. Tawang. Nyén. Terus Aji Pujana. Gratis. Oh, kantun. Kantun mrasidang mangkin. Kakek, nak kantun mrasidang. Kantun mrasidang tuh. Mrasidang ulian tuh, nempel tuh. Ya, kakek, nah. Wah, né malih jebos tuh, nak titiang tugasnya ngereda sekar. Tidak, awak aku terus. Niki wénten parekan rauh tangkil. Kal, kal, kal. Idih titiang tulung tuh. Oh, iya, ring nang meneh. Niki, niki komang apa? Nak, udah. Kena injak tiang, nah. Eh, kena. Jam nek. Heeh. Nih. Jam nempel tuh munyi nih. Cuma batis bébék. Nempel, titiang tugasnya ngereda sekar. Nek kengken titiang menek sekar. Oh, ngalih bunga menek. Menek, kaya Doi, doi apa lo, Rin? Sing ngidang ya. Mana ngidang? Sang mara ngidang. Ke di jogen. Ke di beten. Eh. Pamekas Déwa té cening ayu. Né jani ibu matakon kampin ragané déwané. Sing dadi déwa makebangan. Kénkén raos ibuné né suba liwat-liwat. Iraga dadi nalu. Pang melah ngaba kabajangan. Tundén ibu déwa ngalih sekar. Kemudian nak muani-muani mai aba ka pasraman. Nak kénkén to unduké. Hah? Sing ngresep déwa kapining raos ibuné. Ibu, nunas lugra matur sisip titiang. Iwang gumanti titiang. Kéwanten. Pinunas titiang sampunang riin ibu mangapami duka ring sikian titiang. Menawi ngalih bunga-bunga sing ngaba nak muani abana mai to. Nyén sing salah nampi, nyén sing ngejak di kétoné. Mangda ibu pawikan. Naké lanang sané iringang titiang tangkil ring linggih ibuné. Gumanti wantah putran tedung jagat irika ring Merta Buana, Ibu. Tedung jagat? Nggih. Ida, oh, Gusti. Matur sisip titiang. Tan pasamandane yukti titiang ngrauhin mriki ka pasraman. Titiang Raden Wirajaya saking Puri Kertabuana titiang. Inggih, kéto ya bat ibuné né jani. Inggih. Kagiat saja ibuné. Buka nadaksara I Déwa tangkil mara kapining ibu dini di pasraman. Mirib adi lakar raosang I Déwa ya katunas I Déwa mara kapining ibu. Duh mawanan Déwa nadaksara mai tangkil ka pasraman. Ni parak-parakan I Déwa ni. Adi moglok-moglok kéto adi. Punten panangkil tadi kapunika. Inggih. Oh, siki. Mangga. Nggih. Jagi nunas aja. Kalih nunas tama. Tama. Yang ketiga, yang boleh ngelah istri. Terus terang, kan? Tetelu pajalané déwané mai ka pasraman. Nawegang. Abesik, I Déwa lakar nunas aja. Inggih. Dadua, I Déwa lakar ngalih rabi. Né tetelu lakar nunas tama kéto. Nggih. Sané pinaka unteng manah titiang. Bener. Wantah nunas aja. Tiosan ring punika, nunas tamba. Tiosan ring punika. Terus tiosan, tiosan. Nunas, nunas. Nunas. Nunas napi sih to? Aja nunas nasi. Hah? Oh, penganggo. Sodang, sodang, ya, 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 batak wedang, wénten tuh, wénten. Nunas. Wénten. Nunas apa? Nunas apa? Wé, nak dijo matur tuh. Mangkin, mangkin dumun matur kén nak lingsir, napi matur kén niki, kén niki. Né panyeroané mongké gajahné. Ampun seken. Oh, jagi ngrereh. Titiang tan ja nunas nak istri mriki. Rabi, rabi. Kan Palungguh Cokor Déwa kan, masotan sareng tiga. Unteng kayun gelah. Masotan sareng tiga. Né paling dhuwur ampun ngkawin, né alit ampun marabian. Niki gén truna. Wow. Seken Déwa gén truni. Tan, tiang nunas tamba, sareng kénten nunas aja niki. Nunas aja. Nah, bénjangan yang sampun yang makirim pamit, oh, tiang nunas niki. Ya gorang jolin tuni kéngkén. Malu, ah. Kelat, kelat akhir kéné bodoh. Inggih, yén wantah kangkat, inggih. Hai. Hai. Ini tomang apa, ngedeh-ngedeh aja masih, oh. Itu ada panyeroan dua nih, cang. Kéné san dong. Cang sisan pilih. Cang sisan pilih. Nih, panganggal cang jek nyak, nih, 14 tahun jana. Wéh! Aduh, bakat bola. Wéh, gitu. Ada cang polos gitu, ada. Wéh. Dagang jamu, dagang jamu. Waduh, tara triplek ya, tuh, aku kurang apa, tadi kerupuk ya. Wéh, wéh. Janda muda. Oke. Pasti nu kéto perawan. Ah, cening bagus sih, Déwa. Inggih. Yén kéto jaga tujuané Déwa né teka mai tangkil ka pasraman, mautama pesané. Oh. Kéwala ampurayang ibu. Unduk I Déwa lakar nyuang pianak ibu. Yén jelegané saja ibu ngisiang, kéwala keneh yén sing tawang ibu. Jani ibu lakar matakon malih. Ning. Titiang ibu. Aduh. Da Déwa takut, da Déwa jejeh. Né jani ibu matakon mara kapining Déwa. Ada kayun Déwa né? Tiang wénten nika. Ba mulai bani, ba. Ba mulai galak. Ah, ba terlalu Ba mulai galak. Bernafsu. Ngenasan dah. Kéné, kayun. Ya, ya, ngiring, ngiring. Ibu, dados nadak cara pisan. Nak kéto ja pinunas dané Déwané dong. Keselengagan gumanti manah titiang. Ning, nak suba pantes I Déwa. I Déwa suba duur. Titiang. Kadén suba selaé tiban yusané Déwané. Titiang, titiang nénten, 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 nénten. Kayun. Oh, tiang saring nih. Kan dados nih. Tadi ngawang-ngawang, nak kéngkén jaga Déwa nih. Da Déwa takut, da Déwa jejeh, ibu, ibu nak sayang, mara kapining Déwa nih. Ibu ampurayang pisan titiang, Ibu. Éngkén? Titiang nénten purun, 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 purun nulak. Ah. Oh. Ah. Ah, gedé kukulé. Gedé kukulé. Nénten, nénten purun nulak. Ih, anyam I Déwané manis saja. Amongkén I Déwa ngajeng madu. Aduh, Emir. Pateh kira ibuné. Éngkén? Manis. Manis, manis. Manis gulané. Ngiring gelis tiang pertandahan niki. Yén wantah tangkah, nglungsur titiang ngawit rahinané mangkin titiang pacang. Dinané jani lakar juang I Déwa. Ah, nunas saja dulu. Oh, nunas saja. Yén sampun titiang polih ajah-ajah, bénjangan yén sampun wénten déwasa ayu, rikala punika jaga pamitang titiang. Ning, bagus I Déwa kéto masih cening ayu. Rasa angayu bagia kayun ibuné. Mapan I Déwa nyak adung. Jegég kelawaning bagus. Yén sing ngelah calon mantu buka kéné. Alep, bagus, potongané luung. Nggih. Putran gelah masih kéto jegég listu ayu. Dija laku ya, Mama. Nah, ketebenan apa keluanan? Aduh. Nawakan titiang tuh, nawakan titiang. Éngkén? Ida jaga kénten tuh. Lakar marabi? Nggih. Hah? Nih, ada kayu. Yang sareng ngiring Ida. Nih, malu udah ngiring. Ini nak melajah, malu. Nak melajah dini. Oh, nah, ini ya, bang melajah, ada anu, nongol melajah. Lo ngai kopi, ngai bubuk. Bubuh itu misi. Bubuh ongol-ongol. Oh, kadang nak bubuh nasi, nyan. Nah, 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 pragatang muda malu. Né kéné jani beté madaya. Nggih. Setona né Déwa lakar nunas saja. Nggih. Maut I Déwa melajah lan ngastiti bakti marudi melajah. Nah. Bang luung pajalan Déwa nunas saja di pasraman. Bang sing ada né kéné niki. Oh. Lan bareng-bareng nunas saja Ida Sang Hyang Semua sama sisi apa. Dumugi napi sané abdiang titiang sareng ipun. Astungkara ning. Mugi Nggih, nggih, mun mulukan. Nggih, nggih. Mbok Agung. Kéngkén, Adi? Yéning dados pinunas titiang, lilahang kayunan, Mbok. Sampunang, Mbok, setata sungsut ring pikayun. Yéning Mbok setata sedih kadi puniki, mangdané nénten kantos Mbok sungkan riki ring puri. Adi, suksma pesan, Mbok, nampénin buka atur I Déwa. Nyén men anaké tusing sebet, Adi? Yén diamonin kadi rasa dukita néné nipénin ragan Mboké. Ida I Beli Agung sungkan. Tur maningkayang jani Ida kondén prasida kénak, Adi. Mbok Agung, yéning dados pinunas titiang, dumugi ja Ida I Beli rabin titiang lunga mrika ngruruh tamba. Dumadak-dumadak sangkané pasuécan Ida Sang Hyang Widi, prasida Ida ngamolihang tamba. Lamakané Ida I Beli rabin Mbok, prasida Ida digelis kénak, Mbok. Égarang kayun Mboké, Mbok Agung. Suksma pesan, Mbok, Adi. Nunas lugra titiang ibu. Cening mantu. Sayang, Bu Déwa. Titiang. Disubané kayun-kayunin ibu, rasa sing pocol ibu ngelah mantu nak ibu cening. Pang kéné subané. Paras-paros lung-lung sabayantaka Déwa maipah. Jelé kelawan melah pang sida Déwa sing lakar mapasahan anggon ibu mantu. Suwada mundur Déwa matetrangisan. Né miribang tuah sancita karman ibu. Tondén pragat ban ibu naur dini di jagaté. Awinan buka kéné ngemasin rabin I Déwa Nede Pamungkas. Paman Werda. Ya. Rasa sing bangbang rastiti gelah ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Inggih. Pang sida digelis nyén putran gelah mawali. Tur mani mapikolih apa né apiang gelah. Sida mapikolih nunasang putran gelah tamba. Mangkin pikayun Palungguh Cokor Déwa, santukan sampun asasih Ida lunga maka kalih. Tuah beneh, Paman. Mangkin. Yén alih di pawanengan pantesné putran gelah suba mawali mai ka puri. Inggih. Nah, jani kéné. Cihnayang pesan baktin pamané marep kapining gelah. Pamekas marep kapining puriné dini di Merta Buana. Lautang, tut uri lampah pamargin putran gelah. Yén asapunika Ratu Dwagung Diah, nyadia titiang, sakari titiang maurip Ratu Dwagung. Yén asapunika titiang ngriinin lungsur mapamit mangda polih mapaorahan ring Karang Kepatihan. Titiang ibu. Pangantén Déwané, sakéwala Paman. Da pesan Paman majalan padidian. Ada mapating lénan panjak gelah, kiwa kelawan tengen gelah, ajak atah pang sida digelis mawali, gelah kelawan manten-manten gelah dini di puri, lakar ngrastiti ka Prajan Agung. Inggih, inggih, inggih. Tunggu aku tidak lungsur pamit. Lautang majalan pang melah-melah. Nih, melah-melah. Titiang. Ayo ngrastiti di puri ya. Yéning asapunika, titiang ngiring Ibu Agung, Ibu Agung. Oke. Napi wénten, Adi? Ratu Beli Agung. Oke. Duaning sampun asasih beli wénten iriki. Yén tiang puniki rasa baktin titiang ring linggih beli, minab wénten kirang, Beli. Kawawagan mangkin beli angayu bagia pisan, Adi. Api sané kaaptiang beli sida kadagingan. Kéwanten, yén kadi puniki kaluihan, iriki ring pasraman, Adi. Cak, cang beli makita lakar mabalik ka puri, Adi. Napi malih daging manah titiang beli. Ri sesukat beli wénten iriki ring pasraman nunas ajah ring linggih Ida Anaké Lingsir. Sayan bungah gumanti manah titiang, Beli Agung. Kéwanten duénang pisan katambetan titiang. Adi, ndayang cingakin. Lintang anut bulakané menyambing gunung. Lintang anut bulakané menyambing gunung. Di sisiné bak madaging sarwa asri. Di sisiné bak madaging sarwa asri. Kembang ansuka sungingini menyanding telengi peluh. Amuné miksumi. Ratu Dwagung, Ratu Dwagung. Bibi. Ampura titiang, ampura titiang, ampura pisan. Nih. Parekan duéné apa sing ijo pun? Iya, apa? Yén orang nunas pesan. Napi wau titiang ngorénné kénten ngorén bawang, yén mo. Sampun kénten, jabda wénten minyak. Lan apa kok? Ampun kénten, ampun ngawin titiang rahipun. Aduh, kicil aku tuh. Kéné, amun tiolas, nggih, nggih. Bu, nyilih apel, nggih. Orang gelah ada dini di. Oh, kénten. Nggih, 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 nggih. Sapuniki nggih, Adi, nggih. Inggih. Manut bisaman Ida Anaké Lingsir, ipun beliné. Inggih, sampun. Ada pawanengan asasih. Prasida mapikolih tan mapikolih, mangda mawali beli ka puri. Mapan Ida beli, beli beli. Wagung, Wagung. Bisa. Eh? Hah? Mongkég ija niki? Iya, ada mongkég né nakonang apel. Yani apa? Mabelap taluh dadua, jilan taluh dia dadua. Dah dua san mabelap taluh. Iya. Taluh apa? Taluh siap. Oh, taluh siap. Benar nih, Bang. Ajak mara, iya keluar di apel. Lagi sing ada kita apa nih? Bakat tepik sak. Ratu Dewa. Ya. Yéning kadi runtuh baos beli sané wau. Ya. Pawanengané mangkin beli pacang matulang wali mrika ka puri. Beli pacang nilar titiang, Beli Agung. Mawinan sumeken tur maning teges raos beliné. Inggih. Mangda sampunang beli kimud lek kén Ida Anaké Lingsir. Ngiring tangkilin Anaké Lingsir. I Déwa kal ajak beli ka puri. Pang sida nampingin linggih beli. Manian pinaka murdan jagat, pang prasida nyak jangkep palakiran. Titiang ngiringang pamargan beliné ka puri sapunika. Wah, tak patut pisan, Adi. Sapunapi? Purun matur ring linggihipun titiang. Kemudian kan? Inggih, Beli. Yén Déwa tan purun matur, bangayang beli sané matur ring Ida. Yéning gumanti tulus wécan dini ring sikian titiang. Nggih. Titiang gumanti ngiringang kayun beliné. Kéwanten, ngiring sang tangkil Ida Anaké Lingsir riin, mangda puput gumanti bebaosan, Beli. Nggih. Durus, Beli. Oyo setengah. Oh. Oyo. Nih. Titiang. Ya. Niki kénten. Niki kénten kéngkén? Ida Beli. Kéngkén? Kurang ajar? Nénten. Mangkin titiang kasada mangkin. Tapi sadang titiang mangkin. Nah, adéng-adéng malu. Iya, nyanan kuéh, nah, pamekas ring Ida Anaké Lingsir. Manut panemayan, kadi atur titiang sané sampun lintang, mangkin wantah malarapan manah loba titiang matur ring ibu. Napi loban manah titiang? Ajah sampun titiang mapikolih. Benar. Yadiastun tamba durung polih titiang mapinunas tamba. Mani jani né. Unteng manah titiang, yadi mangkin jaga pamitang titiang ring majeng ibu. Jaga iring titiang ka puri. Dinané jani. Inggih. Sing dadi bengkoang. Sampunang kénten. Duaning panemaya ring Ida Anaké Lingsir di puri. Wantah asasih polih galah, polih pawanengan, Ibu. Ampurayang pisan. Yén mula kedah kayuné déwané, lakar ngajak okan ibuné ka muka puri, lautang. Kéwala pang Ida Ibu mara kapining déwané. Pelang pesan uturin. Adiné déwané, saja ja suba bajang. Kéwala palaksanan Ida Carina cening. Kéngkén ja tata dini ditu di purin ceningé. Kéto, Rin. Nggih. Pang sing lekat dini puri dini. Yén inggih punika sampunang sumanangsaya, wénten pangabih, wénten panyeroan makuéh pisan, titiang taler katur mlajahang déwék. Ibu aku. Ibu. Nunas lugra matur sisip titiang, Ibu. Tan urungané mangkin titiang pacang nilar pasraman nilar angganipuné. Mangda becik Ibu jenek iriki ring pasraman, Ibu. Pinunas titiang. Sampunang Ibu lali ring sikian titiang, Ibu. Yén depang teng kayun Ibu dini, rasa baat saja Ibu lakar nglepas Ida. Kéwala kudiang meni. Nak suba waneng adiné lakar ngalih rabi ngiring beli. Yén loba té saja Ibu, Ibu sing lakar ngemang Ida lakar tepuk. Menawi kudiang meni. Lautang-lautang Déwa majalan. Kéwala pang Ida Ibu kapin ragané Déwané. Da pesan. Tinak tanduk I Déwané dini di pasraman, aba ka muka puri. Kéngkén ja orahina, kéngkén ja tuturna kapin Ida Beli, beliné Déwané. Utang, to I Déwa nglawan-nglawan. Ida, dumugi prasida kadagingan gumanti rena baos ibuné sané wau. Kéwanten, sadurung titiang pacang nilar pasraman, lugrayang riin titiang pacang ngrastiti bakti rika ring pamrajan. Titiang pacang nglungsur mapamit dumun Ibu. Mautama pesan kayun dini puniki. Lan bareng-bareng ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Pang melah pajalan Déwa. Pamekas. Sapunapi? Sapunapi niki? Nggih, titiang. Manian yén ada galah, saget suba pragat pulah-palih gelah di puri. Rikala ditu gelah lakar mawali mai. Maksudnya ke jadi mapamit. Hah? Lakar istilahnya kénten-kénten makta jauh mané, makta jauh mané. Sing lakar ngiringang ya, di sini ke puri dah. Niki ngiringang siki. Oh. Bal, bal. Ilang panannya. Eh, taluh, taluh cang uliang, ah. Hah? Taluh apa uliang? Cang lablab taluh ni, kena taluh tu. Iya, nak mulut tiang lah tu. Ya ada. Belahnya dia nyaman, nah, di pemangkon, nah. Ya. Di sini kita berjalan gantung tadi. Ada lu kencang. Bibi, lah ada gelas. Inggih, jelas sampun, inggih. Lanjut mangkin. Ngiring, kita lagi lingsir. Level, tunas sija, pas selamat, ya, banyak. Jalan. Né suba madan ked di tengahing alas. Agung. Yén nénten iwang antuk titiang matur, puniki wantah sampun wewidangan jagat puniki amerta buana, Ratu Agung. Ajakan pamargi ini. Nang tegal. Lah. Yatna-yatna cai di tengah alasé. Inggih, inggih. Sawiréh liu ané madan urun sarwa mangsa. Inggih. Pang sing kakenéning pancabaya. Agung. Sajawaning to, Paman. Inggih. Yén sing pelih ban gelah naga, né pempatan agung suba ked jaga jalan. Niki gumanti sané ruruh titiang, napi mawinan titiang ruruh sané kabaos catur pata désa. Nah, yén dini jani sida Paman ajak gelah masang sesirep guna-guna pangasih itu. Sinah, anak tekeling kelod, sinah kal mai lakona. Ning kaja kal mai lakona. Musikian ring genah puniki. Sesing-singé sinah sida kal mapikolih pajalan gelah ajak mapaman. Sampun kamanah titiang indik punika. Duaning sané puniki tulad titiang, petapanipun nika kawa, Ratu Agung. Lah, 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 jadi. Terus, terus, terus. Lanjut lagi, Paman. Lauk, lauk. Itu masih cai perak. Inggih, titiang, titiang. Jani cai ngin yatna-yatna. Sawiréh ritatkala bapa macang sesirep, pang sing ada ané nepukin. Inggih, inggih. Terus. Cai pak tau né, cai pak tani né. Oh, gitu. Ada anak nikah né, cai nyambak. Oh. Tau, cai nyambak, aku aja kelon. Jangan tahu kelon nikah. Men nyaman ci Pétruk ja. Wih, kamu di perantenan, kocap. Arah ada Pétruk kan wénten. Wih, Bang Yang pun balik bos. Oh, jadi dia bawa kok lapat-lapat kata ke. Mula kéné gin pajalannya. Yén kadi punika Bang Yang titiang mangkin pacang masang sesirep. Jaga-jaga, Paman. Lauk, kamu awasin, ada anak. Irika. On, ayo, ayo, ayo. Oh, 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 oh. Yén itu mencari ini. Goyang lu, Paman. Ada anak, sebelum. Paman. Wénten anak liwat. Ada liwat. Nih. Ya, lain. Ngumpul-ngumpul to, kan. Mulai, mulai. Kasangnan, kasangnan. Irika. Masios sang singa kadi mangkin. Iya, gumi, Paman. Disubané Paman ngidang mamasang sesirep ini. Ius gumi lén rasa kegenah banget. Agung. Sabinaning manusa sané lintang puniki. Yadian kabaos gumatat gumitet, yén ten sida kadi mangkin kabaos rep sirep ngep maling ngep pukul pungkul. Sampunang titiang kawaos, iya, Agung Ratu. Mangkin, mangkin, pun. Oh, oh, oh. Lelasan, lelasan. Oh, lah. Wasing. Pulas kadi ini. Oh. Yang pulas. Pulas ipun nak menjemuh. Ah. Jelema saja né cai cak. Paman, jadi kéné, cai parekan. Palungguh Cokor Déwa, mangda singgih grereh sané kapatos. Bener. Inggih. Yén kadi raga dini lindang-lindang, sinah. Jadi ketara. Ketara pajalan. Lan masih ingat apa lu? Intip, ambilan intip. Pét pradé suba nyak sida kena, ditu mara lan jajage. Ini. Ayo, ayo, ayo. Terus, sing ngidang, sing ngidang pamarginé. boya. Beli boya aja pekel saja nih. Aja nih di pekel matian. Jadi, lanturang pamargi ya. Durus, Beli Agung. Oke, durus. Wénten napi ya? Duh, dados sasapuniki titiang, Beli. Titiang. Nggih? Titiang. Titiang, titiang kiang pisan. Masyarakat mau ini, mau ini. Gini, gini, gini. Nah, kayak gini, Pol. Aduh, sing gula, sing gula. Aji onyang kéné ya. Wéh, yén kiap, oh, yapal barengin. Sing ida. Sing ida. Bangun sing ida. Ya, ben ngalih, anu, ambo lem, ben. Kiap atau dia nak biasa, bulan majujuk. Dia mau belas malah anu, Bang. Halo, selamat pulas. Yé, niki. Aduh. Aduh. Tidurlah. Aduh. Tidurlah, ya. Aduh. Lagau. Saya tahu kulit halus ni. Wéh. Wéh, jelema pules, wéh. Wéh. Adi misi pules angkuk-angkuk adi. Soléh.